Perayaan Hari Suci Galungan di Posko Pengungsian Lapangan Sutasoma Sukawati, Kabupaten Gianyar, berjalan dengan baik. Meski sebagian besar pengungsi pulang kampung untuk berhari raya, beberapa pengungsi memilih bertahan di pengungsian karena terkendala biaya. Pengungsi ini mengikuti persembahyangan bersama yang digelar di posko pengungsian. Beginilah suasana posko pengungsian di Lapangan Sutasoma Sukawati. Meski banyak pengungsi dari enam desa di Karangasem ini memilih pulang ke kampung halaman, banyak pengungsi yang memilih untuk merayakan Hari Raya Galungan di posko pengungsian. Seperti kesehariannya, para pengungsi tetap melakukan persembahyangan yang dilakukan dengan khusyuk. Pengungsi yang sekaligus ditunjuk sebagai kelian di posko, Wayan Bawa, mengatakan beberapa warga tidak bisa pulang kampung halaman untuk merayakan Hari Raya Galungan karena desa mereka berada dalam radius kawasan rawan bencana antara 5 hingga 6 kilometer. Opsi pulang kampung juga dinilai membebani karena ketiadaan biaya transportasi. Tiang sementara niki titiang durung nénten purun titiang mantuk, daweg suwian niki tiang polih 2 hari ring rumah, ring kampung nggih. Mangkin Galungan nénten nggih, napi awinan sapunika dalam terbentur keadaan sapuniki tiang transport nggih, antara nggih puniki sareng titiang ngajak niki anak alit sareng akéh mata sepeda motor asiki nénten mrasidayang sapunika nggih. Saking riki sampun titiang merayakan hari raya ulang tahun dunia di Galungan nggih, modelnya. Titiang sampun riki rangkung sampun 1 bulan wénten titiang sampun riki. Nggih. Riki madunungan nunas sampun titiang ajeng-ajengan niki ring, napi wastane, ring bapak-bapak riki ring Dinas Gianyar sapunika nggih. Nggih. Punapi niki pelaksanaan Galungan ring pengungsian niki? Nggih, becik sapuniki merayakan nggih. Bawi kaican niki 150 kilo, sareng niki bumbu, napi beras, snack-snack, kopi nika dan lain sebagainya sampun melengkapi segalanya sampun niki can nggih. Sampun nggih. Wayan Bawa mengatakan pelaksanaan Hari Raya Galungan berjalan seperti biasa. Saat penampahan Galungan juga diadakan ngelawar bersama dan tradisi jelang Galungan lainnya. Jaya dan Bayu di Bali TV.